Pathian minung hna ahodah hrin ṭhan a hau tiah cun kan dihlak te hi hrin ṭhan kan hau. Phung a thiammi Farasi pa hmanh hrin ṭhan a hau ahcun nang te kei te hi cu kan hrin ṭhan a hauh ning hi nai fiang ko lai dah tiah ka zumh. Bia kan i hal i na hrin ṭhan maw kan ti tikah hin zapi cu kan thin a hung. Ziah na thin a hun? Na hrin ṭhan maw tiah kan i hal ah hin kan thin a hun hrim awk si lo i hrin ṭhan hi a biapi tukmi a si caah na hrin ṭhan maw ti hi kan i hal zungzal awk a si. Laitlang nan nu le nan pa phaisa nan kuat hna lai ah bia nan vun chawnh hna cah lengmang hna ti ka duhmi cu ka pa na hrin ṭhan maw, nan hrin ṭhan lo ahcun phaisa kan kua ti hna lai lo ti tiang khin thazaang pe hna law ka duh taktak. Na dam maw, kan lo zeidah law nan inn caan phio TV nak nakin ka nu na piangthar cang maw, ka nau le khat ah an piangthar maw ti hi ziah kan hman cang lo ti hi ka duh taktak mi si. Na ngan dam maw, thawngpang tha maw ti nak nakin hal awk ah a sunglawi bak mi cu na piangthar maw tiah i hal lengmang hna usih. Na piangthar maw tiah ka hal law kai lawmh lai ning cu khuaruahhar si. Aw kei zong Bawipa dawtnak ka piangthar. Na piangthar ve maw kan ti lai i ka piangthar na ti ahcun ka u na si, na nau ka si tiah kan ti lai, kan kut kan i tlai ko lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Ahodah pianthar a hau tiah cun kan fale zong an pianthar a hau i upa zong kan pianthar a hau i hruaitu zong kan pianthar lo ahcun zeitik hmanh ah vancung pennak chungah kan lut kho lai lo. Ahodah a hrin ṭhan a hau tiah cun nangmah lawng hrin ṭhan haumi na si lo, keimah lawng hrin ṭhan haumi ka si lo. Phungthiam zong an hrin ṭhan a hau, hruaitu zong an hrin ṭhan a hau, teihkha ngeih pawl zong an hrin ṭhan a hau ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duhmi a si.